Procuro cumplir fielmente las obligaciones del cargo de director adjunto operativo de la Guardia Civil, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Corresponde iniciar mis palabras con el agradecimiento al excelentísimo señor ministro del Interior por mi nombramiento como responsable de la Dirección Adjunta Operativa de la Guardia Civil, así como también a la excelentísima señora secretaria de Estado de Seguridad y al director general de la Guardia Civil por haberme propuesto. Juro cumplir fielmente las obligaciones del jefe del Mando de Operaciones de la Guardia Civil, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Quisiera comenzar estas palabras agradeciendo al director general la propuesta para mi designación como mando de operaciones del cuerpo y, asimismo, a la señora secretaria de Estado de Seguridad y al señor ministro de Interior por su visto bueno a dicha propuesta y nombramiento respectivamente. Si algo he aprendido a lo largo de mi carrera profesional es que para avanzar siempre es necesario contar con un equipo extraordinario de personas, un equipo regido por un exigente código ético que tenga entre sus principios la vocación de servicio público, la eficacia y el respeto a la dignidad de todas las personas y a los valores recogidos en nuestra Constitución.